Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yung amin, papagayan. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 16, versikulo 18 kan 19. Agturong ti kinatangsit iti panakadadaol, kat kinapalangguad iti panakatnag. Nasaysaya at tinapakumbaba iti sidong dagiti napanglaw, ngam ti maysa kadagiti napalangguad, kat mairaman ka iti sinamsamda. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok iti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Han, diyak kaya't nagyan dito balayo. Awan aircon na, nakapudpudot. Aganos ka kadilaeng. Dito itapay. Tasaan tapay ang nakagatang iti balay ta. Awan pa'y signal ti cellphone. Uray internet, awan. Kasano ak ang makapag-Facebook. Anya kalakit din aya. Aganos ka kadi. Han, diyak kaya't dito agsublitan ijay syudad. Bayam, ikagumak ti agurnong. Tapno makagatang ta iti bukod ta abalay. Promise mo day ta, Promise. Isungagan anos ka pailaeng, wen? Kunak man dan dito balay ni Manang Lorena. Adamat tan, inyawit ni Manong Daniel. Ayaban nyo nga rod takasango tayo amangan. Bayan yun. Intulod ni Manong nyo ti kanan na iti selegda. Ay, nag-sweet damot tan. Ha? Kasla at dada pa lang iti honeymoon stage da. Jack maanusan na kadwa day ja babae. Di ka agsao iti kasta, Eva. Mangag na ka. Nanang, talaga ka di nga agyan dito balay day ja babae? Uy, mayata, adan to agluto. Isomati ko na ni Manong mo. Anya nga agluto asasawam, Jude. Amo na ayamot ti agtrabaho day ja babae. Ay, kitaam nagatidog, kan nakalablab baga dagiti kukuna. Sweetheart, mapana ko nagtrabaho. Bumangon kan, aldawan. Amumat sa anak ana irwam amariing amasapa. Bumangon kan. Tulungam ni Eba agluto. Ay! No kayat mo, sumurot ka kininanang agpuros iti bunga dagiti nateng. Ay, no way. Magatilanak tupay. Sige, inakon. Okay, take care. Good morning. Ay, Manang Lorena, nakariing kagaya man. Alas 11 gaya man. Wen Manang, isong aglutluto akon iti pangal daw. Balunak pa'y ngamin datatang kananang iti bangkag. Kayat mo ka dit ti sumurot? Ijay bangkagyo? No, allergy ak iti tapok. Kanalaka ak amagatlan. Ayan ti ref yo. Ha? Ay, awan ti ref mi, Manang. What? Napirdi ngamin. Kat saan mi pa'y ana ipatarimaan? Ay, isadyak kaya ti agyan ditoy. Awan ti signal, awan ti ref. Sa anak ngagbiag ditoy. Promise! Jude! Anya ter aramidam? Apay nga umululi ka? Kaya't kano ni Manang Lorena tagbuya ti TV, Manang. Kat? Pusi-pusik di antena, tapno makabuya. Ay, nagngato ti ayan ti antena. Nungay matinag ka. Saan, Manang? Ay, bumaba ka kit didita. Apa? Isakripisyom kit diday tabiyag mo, gapo lang iti day ta at TV. Apa? Anusan na nga agbuya iti agkiray-kiray at TV? Sweetheart, ano sampay lang dito'y balay, wan? Anya pa nga iti maaramida. Imbaundak ngamin ti kumpanya nga ag-seminar iti Indonesia. Anya? Diyak ko makayat. Ngamdakkel nga oportunidad da ito Tapno may promotak. Iba tinak ditoy. Kat, saan ka mataman ano dito'y balay Daniel, jakon ka bailan ditoy. Tapay, met. Apay, adda ka di aramidan kan kadagiti kakabsat ko. Dayjay nga Eva, nagsungit. Kas di na lang dayjay. Ngam na singpet. Kunamla no asino.
Saan ka kadingag kasta? Siyakit din ti makibagay kadakwada. Katuan si kang arutin na ikamang. Ay sana mabalinday ta. Siyak ti rumbang apakibagayan da. Eva, Jude, di yo apapaan ni Manang yo a Lorena. Ni, asino ayat ti mga apakan kwa na, Manong? Ni Manang Eva, kuskusilapan na. Uy, di ka man agsaway ti kasta, Jude. Ha? Medyo sosyal lang kami ni Lorena. Anusan yon? Oh, Manang Eva. Kasarsarita na ka ni Manong Daniel. Wan, nangag ko. Medyo mabayagak ije Indonesia. Ibilang yung nakapamilya ni Lorena. Uray kas ti ugali na. Binilin mo ka din ni Lorena, sakbay apumanaw ka, Daniel? Wananang, kinasarita kon. Naibagam ka din kan kwa na, as simple laang tibiyag di ti baryo. Iso asaan na apiro kan dagiti na kairwaman na ijay syudad. Wananang, Saan ang makaungat no natang ti sidaan? Saan nga agbirok iti naimas ama sida? naibaga kon dayta, nanang. Sursurwan na ti agbiag di ti baryo. Ta dito yung ngarot, ti nakaikamangan na. Jude, mangan tayon. Ang apay nga gagao ka dita. Inak ituludan ni Manang Lorena iti kanan na. Anya? Huh, naglaingan? Isumot ti bilin ni Manong Daniel. Di murwaman. Bayam nga umay mangan diti kusina. Apay, masakit? Manang... Ibatim day ta dito lamisaan. Agtugaw ka, Jude. Bayam nga umay mangan dito ni Manang Lorena. Mabisina ko na. Ay, awan pa'y makan. Anya ang klase abalay da ito eh. Ang luto ka, no kayat mo ti mangan. What? Ado ti makan dita. Adda ti natang. Mangluto ka ano mabisin ka. Ay, anya matan. Kasta talaga, Manang Lorena. Sursurwam ti agluto. Ni Manang yo a Lorena ngay, kumusta? Nagmalmalumot ang nagkulong iti Seledda, nanang. Apay ngay, Saan ka no ang makaanos dito balay? kasano ngay nga ruday ta? Di na ka no amot aglaba, kan agluto. Iso nga imbagak anas kan asursurwan na. Wan ah. Amo yun nanang, nigayam manong Daniel ti para luto kan para laba, idi adada iji syudad. Anya? Iso nga itataawan ni Manong. Masapul nga aramiden namat amin dagita. Masapul asursurwan na. Ala, kaasimot ni Manang Lorena nga aglablaba. Agbirbirok nga ron iti pagpa-laundryan na. Kunak nga awan dito iti laundry. Kat, awan mo ta talaga. Talaga mat. Bye-bye am. Iti kasta, makasursuro. Ay, awanan. Adi nakatidog ako kuna. Madadailan. Talaga ang madadaol ah. Ni, kasta una yung tilingit na nay. Numarigatan, di agpatulong. Ururayak nga agpatulong kanyak. Ngam awan mo ti bagbagana. Awanin kwarta. Iso anas kan apawitan na. Imbatik mat kan ka ti ATM ko Awan mat karganan. Anya? Iso apawitan nakpailaang. Aginot ka kumamay. Amo mata sa anak nga agsweldo dito na panak. Basol ko pa'y itan no maawananak iti kwarta. Sursuruam namin ti aginot. Ay, Sige. Mangibaga ka pa ilang ni Eva. Bayadak to inton sumangtoy ta. anya? Ha? No way! Jack kayat ti umasidag iti dayjay akabsat mo. Nanang, Apay Lorena. mabalin ka di apabuludan dakpailaang iti kwarta? Kaya't ka apabuludan, ngam awan mat kwartak. Sa dino nga rod itan ti pagutangak. Mangibaga ka ken ni Eva, iso ti adda kwarta na. Kinasarita na kakadin ni Lorena. Saan pa'y matnanang? Mangibagbaga iti kwarta. Ita, tada ka sa pulan na? Ibaga na? Kunak asika ti asit gana. Adda kwarta ka nanang? Pabuludan pay laeng.
tawan sa ti kwartana. Urayak nga iso ti umasidag. Ngam, di mo't umasidag kanyak. Ibaba na ngamin ati pride na, uray sagpaminsan laeng. Apa nagbilbilang kay ti kwarta dito sa alas manang? Taapay, Makita da ka. ipakpakitak nga rod ka ni Manang Lorena. Ha? Tapay? Kaya't ko nga umasidag kanyak, takasapulan na kano ti kwarta. Ni, adaytan. Rimwaran ni Jesilid na. Romar samet, nakasukat mat. Di mo timalyaw. Manang Lorena, papanam? Slawan nangag na. Wen nga rod. Di man latim malyaw. Ay kat, na-pride mo't ah. Nagado ti reklamom kadagiti kabalay mo. Ay, talaga, Daddy. Sobra damat. Makibagay ka kadakwada tasika tinaikamang. Anya? Dayta ti ibagbagak kang kay di pay laeng. Nairuam kan tumot ngamin itinanam ay abiyag. Hangam itatanaki asawa kan. Sursurum ati agsalukan. Anya ka matin, Daddy. Kunak no siyak ti kanunungam. Ngam apay adagiti na kaikamangak. Agsipod taam mo. Asika ti agdadata nga agbidbid daw. Anya? Amo kon ti ugalim, Lorena. Naibagakon kan ka iti. Ikatam day ta pride mo anak angat nga to. Taawan ti mapasamak kan ka, no kasta ka. Jude, Uy, nasapa ka mat anak ka rin ita, manang. kaya't ko kumati tumulong. Noon niya ti maarami dito'y balay. Ha? Ibagam man kanyak noon niya ti rumbang nga aramida. Ay kat, adu manang. Sige, kaya't ko ti tumulong. Mabalin kang agsagat iti arubayan. Wenno, agluto ka iti pagarmosaran. Kan, no kayat mo mat, aglinis ka dito balay, manang. O sige, agyaman ak, Jude. Jude! Jude! Napanan man nga tanday ti alalaki. Nalpas na nga tanti ipapaaramid ko kankwana. Ha? Nimot manang Lorena day tagwalwalis iti arubayan. Diyak pa'y nalpas ti nagwalis. Madamdama, syakton ti agluto. Ha? Anya ti kayat yu apamigatan tayo. Aqua. Ni Jude nga manang Lorena. Napan nagbasketball. Ha? Ay, nakababain. Si kamot nanti pinagwalis na. Okay lang. Ay na, nagmayat gayam tirik na no kasta nga aglingat. When matkit di amanang. Eva, picturan nakmankit ding agwalwalis. Ta isend mo kin ni manong mo ijay Facebook na. Sige manang, picturean ka. Sakon to i-post iti Facebook ni Manong. Nasaysaya at nga amang tay napakumbaba nga oray adda mabalin mo iti biyag. Daytay ammom ti makikadwa kadagiti kapulpulapul mo at tao. Papagayam ditan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.